Nyob zoo na, hnub no kuj yog hnub xiab ib na, kuj hais tias muab ib tug me nyuam nyuj coj los hu kuv phob kuv me nkawd plig na. Hauv no ces peb yog peb lub tsev rauv taws os. Tam sim no ces kuj yog tab tom kuv los ua qhaub poob na yom, kuv yog tus los ua qhaub poob ntawm. Nim no kuj muaj qhaj thiab muaj qij thiab muaj hauv paus dog liab nrog rau nqaij ntses na, nrog rau nqaij npua tsuav na yom. Peb tej vaj tej tsev rauv taws ces zoo li no na. Koj txug txhob ua koj ntsis koj kub hnyiab na. Sab nraum no no ces kuj muaj yog hais tias kuv tus noob xaus thiab kuv lus nyab lawv kuj tsob qhaub poob nyob rau tom no na. Tsob qhaub poob nyob rau tom peb tus dej tom no. Sab nraum no ces peb kuj muaj ib co qos dej na yom, tab sis lawv hais tias qos dej nyeg na, cov nraum no ces noj tau yom, peb yeej noj noj thiab na. Tsis tom ncauj li os, tab sis yuav tsum yog hais tias tes de xwb na, txhob muab riam txiav, yog muab riam txiav ces tom lawm os. Tau ib kab taj qhaub poob no ntau tshaj plaws na, tseem tshuav ib co nyob hauv lauj kaub no na. Hnub no ces peb yuav ua kom lom zem tshaj plaws no ntag lauj. Tom no no ces kuj yog peb lub aj dej na, yog peb lub aj dej. Peb lam, sab nraum no lam zoo no xwb os, tab sis sab hauv peb yeej ntxuav huv muab nplauv txhuam tib si na. Peb yeej xav xav av kawg li thiab os. Sab tom no no ces tom lub qhov cub, tom no ces kuj yog cov niam mov na. Cov niam mov ntawd ces yog kuv tus niam laus pab na yog. Yog kuv tus niam laus pab na, kuv tus niam laus pab tom no ces kuv tus niam laus ua li hais xaiv yug tsis tau ces nws tsis txawj hais lus na, nws tsis txawj hais lus tab sis hais txog lub dag lub zog ces nws xub tes thij na. Pab no ces yog nws pab, pab no ces koj tsis tas txib lawv yeej paub paub, koj qhia kiag ces lawv yeej paub paub hauj lwm li na, lawv tseem nquag tshaj peb cov ua ntse no na. Yog xub lub dag lub zog xwb ces peb tsis yeej lawv li na yom. Twb cub tau ib phiab ntawm no na, phiab tom no ces kuj yog tias phiab siav lawm na. Ho phiab tom no ces kuj yog cov phiab npoj thiab, peb cub rau hauv lub lauj kaub xwb na yom. Tsaus ntuj, nej puas paub hais tias peb sawv puag thaum 3 moos, sawv ntxov tshaj plaws thaum 3 moos na. Kuv lub tsheb ces kuj yog hais tias nres rau tom no. Tus nyuj nyob tod ib chim mam thaij nej saib na. Ntawm no ces kuj yog kuv tus nus pab. Kuv tus nus pab ces tseem tsis tau tua nyuj. Kuv tus nus pab tsis tau tua nyuj na. Kuv tus nus pab tsis tau tua nyuj, ho kuv pab ces twb ua yuam tiav, kuv tus niam laus ruam pab ua yuam tiav thiab. Tshuav kuv tus niam laus pab lawm xwb. Tus me nyuam yaus no cas quaj tog li los tom no phauj laim hais os. Ces koj quaj tog tus me nyuam yaus no yuav saib nram saib xov tooj nkaus xwb. Hais lus rau phauj laim tso phauj laim mam li pub. Phauj laim, kuv saib xov tooj no na, hais zoo phauj laim cog peb tus me kas xus twb nyob hauv no ne. Tsis tso. Ua li ko phauj laim me. Tam sim no ces kuj ua tiav ib co qhaub poob lawm thiab na. Ab tsi me, kuv twb yuav tso. Ob lub kaus qhaub poob loj heev no na. Peb cov kaus qhaub poob ces ntxim qab tshaj plaws, kuv txawm yog tus cav kav ntag na. Kuv ces hais rau nej tias ua qhaub poob ces qab tshaj plaws na yia. Rau peb kuj xauj cov niag tsev kauv no tuaj kab thiab. Tag kis os. Tus no ces yog tus npaum li kas cov qhaub khuab no ntag na. Cov me nyuam tub, cov hluas ces lawv tseev tus nyuj nyob tom no na. Kuj ziab qhab ncaws rau sab nrad thiab. Lawv tseev tus nyuj nyob rau nram tiaj no na. Tsheb tsab tom thauj rooj tuaj rau peb ntag. Me nyuam nyuj xwb, tsis yog nyuj loj li cas, me nyuam nyuj xwb na. Kuv yuav tawm mus yuav dej haus vim tias lawv tsis xa tuaj lawm, lawv tsis tau khoom thiab no na. Ua vij ua voog. Tus no yog nqaij nyoos no na. No yog nqaij nyoos, tus no yog tus qaib uas, yog tus qaib uas yuav hu plig na. Saib na no, peb tab tom kib laj nram no na, kib ua ob yiag na yom. Cov yiag lawv hu ua tias yiag dab tsi no na yom. Ntxim qab tshaj plaws na, hau tau ib lauj kaub nqaij nyuj tom no lawm thiab. Nco nco no na. No na, hu kuv phob thiab kuv me plig ces lawv tab tom los ua li no na. Hais tsi? tsi phov? Dab tsi? Neb khi koj txiv nkawd na, kuv qhia na. Neb me nyuam neb khi koj niam thiab koj txiv nkawd. Ua koj tus niam hu kom los thiab kom nej pab khi koj txiv os. Na, kuv los ua rau nej os. Koj txiv muab tso tuaj mas koj txiv, nej los tau ces khi tag nrho nej no na, tab sis mas nej hlob hais tias khi koj txiv nkawd xwb. Khi kuv txiv nkawd xwb. Nej mus npaj ib lub, ob lub khob thiab lub haj thiab tus thiab hais ko ne tsis muaj li. Los ua, koj los kiag seb, tsis seb koj yog txiv los tsuav na. Koj los yuav tau los zaum hauv na. Nyob rau tam sim no ces peb tab tom noj mov tag na, tsis yog noj mov tag, peb tab tom noj mov zog na ces tam sim no peb haus npias lawm xwb na yom. Vim tias twb noj mov tsau lawm na. Kuv ua hauj lwm thiab ces yus kuj tsis khoom los thaij rau nej saib thiab os. Peb lub tsev ces peb nyob txom txom nyem zoo li no xwb na. Nyob rau peb lub zos ntsis zoo li no. Lwm xib Mim, cas koj mus ua tsi kuv tsis pom koj ib hnub no li na? Nyob rau sab tom no no ces yog kuv tus nus lawv pab lawv pawg na. Yog kuv cov nus lawm na, yog kuv cov nus lawm. Ho nyob sab tom no no ces yog kuv nyab thiab kuv peb pab peb pawg na yom. Peb nyob rau sab tom no na yom. Ntawm no yog peb cov poj niam pab na. Hnub no peb ces lom zem tshaj plaws thiab kuj zoo siab tshaj plaws li os. Ua npaj tsis tau ntau npaum li cas, tab sis muaj ib tug me nyuam nyuj me ais los ua kuv niam thiab kuv txiv nkawd plig na yom. Muaj ib tug me nyuam nyuj me ais los ua kuv niam thiab kuv txiv nkawd plig, zoo siab tshaj plaws thov kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd muaj txoj sia nyob ntev dhau mus tag ib txhis ib txhis, tsis txhob muaj mob muaj nkeeg xwb na.